Deh, Bu, caliak lah ko ah. Banjir. Di Medan, di Aceh, ha, awak di Sumbar ko, awak di Solok lai kanai ko, caliak lah. Eh, banyak no banjir, ha. Ya Allah, ya Rabbi. Deh, mudah-mudahan ndak baa-baa urang-urang tu doh. Nak, Bu. Iyo, tu lah. Di ma-ma kini banjir banyak bana ko, ha. Lah payah urang dek nyo. Lah rusak-rusak rumah urang sagalo macam. Ibo awak mancaliak urang tu. Weh, Dek, tolong, Cik, siraman iko, Cik, ambiak aia tu, ha. Iyo, apo? Iko tolong siraman iko, Cik, ha. Iyo, iyo. Apo lah nan salah, nak? Minta tolong manyiram aia. Ko tolongan siram ko, Cik, ha. Ma aia tadi nyo, tolonglah. Iyo, iyo, ni. Capek lah ko, ko bungo ko disiram, ha. Mamai lah. Ai, sia ko. Ah, oi, bungo lah disiram. Iko dia disiram. Aduh, baa cak tu bana, iko bungo disiram-siram. Iko lah basah den ko. Ha, baa. Nyiram bungo, awak nyo mandi. Alah basah awak.